السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di siang yang penuh barakah, di hari yang penuh dengan barakah ini. Allah sehatkan kita semua dan mudahkan melaksanakan amal saleh, menjalankan kewajiban kita sebagai seorang mukmin, dan ini adalah merupakan nikmat yang terbesar yang Allah berikan kepada kita. Mudah-mudahan dengan nikmat yang Allah limpahkan kepada kita ini, kita bisa menjalankan dengan sebaik-baiknya untuk mendulang amal soleh yang banyak dan mendapatkan ridho daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jemaah-jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullah dalam sebuah ungkapannya beliau menyampaikan, wa amma faqdul ilm fa fihi qad faqdu hayatil qalbi war ruh fala ghinaa lil 'abdi 'anhu tarfata 'ain. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Ibnu Qayyim menyampaikan sesuai dengan tema yang akan kita bahas pada kesempatan khutbah kali ini, yaitu langkah-langkah kita menghidupkan hati kita. Beliau rahimahullah menyampaikan, amma faqdul ilm, adapun luput daripada ilmu, fa fihi faqdu hayatil qalb, maka disitulah letak hilangnya pula kehidupan dalam hati kita. Begitu pula kehidupan waruh dalam ruh kita. Fala ghinaa lil 'abdi 'anhu tarfata 'ain, maka setiap hamba pasti akan membutuhkan ilmu yang tak bisa lepas darinya walaupun sekejap mata. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hal yang pertama yang perlu kita lakukan pada saat hati kita sedang futur, hati kita sedang galau jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, tidak lain tidak bukan adalah kita berada dalam majelis ilmu, menambah hazanah ilmu agama, menambah terus asupan-asupan gizi hati kita. Kalau di Masjid Al-Hidayah ini begitu banyak kegiatan tentang majelis-majelis ilmu, maka jangan sampai kita semuanya untuk menghilangkan waktu itu begitu saja. Kenapa demikian? An-Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau pernah menyampaikan dalam sebuah hadisnya, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, tidaklah suatu kaum pada saat itu dia duduk berkumpul di majlis Allah, di masjid Allah Subhanahu wa taala, yaqra'una kitab Allah, membaca Al-Qur'an, wa yatadarasunahu bainahum, dan mempelajarinya di antara mereka, illa nazalat alaihimus sakinah, maka pasti Allah akan turunkan sakinah, ketenangan dalam jiwa-jiwa orang-orang yang sedang dalam keadaan berada dalam majlis tersebut. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, orang yang ada dalam majlis tersebut diliputi dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berada dalam majlis yang sering berthalabul ilm, hatinya lembut, hatinya penuh rahmah, hatinya mudah untuk mendapatkan sebuah kebenaran, mudah dinasihati. Kemudian wahafathumul malaikah, para malaikat mengepakkan sayapnya
untuk orang-orang yang sedang menuntut ilmu, menaungi mereka untuk orang-orang yang sedang menuntut ilmu. Wa dzakarahumullahu fi man 'indah, dan yang paling membahagiakan di sini adalah nama-nama orang yang berada dalam majelis tersebut disebut-sebut oleh Allah Subhanahu wa taala di kalangan para malaikat di langit sana. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika Allah mencintai seorang hamba, maka Allah akan sebut nama itu dan Allah sampaikan kepada Jibril. Innallaha idza ahabba 'abdan, ketika Allah itu cinta kepada seorang hamba, nada Jibril. Lalu kemudian Allah panggil malaikat Jibril, ya Jibril, inni uhibbu fulanan, wahai Jibril, saya cinta kepada si fulan. Fanada Jibril min ahli sama, lalu kemudian malaikat Jibril menyeru kepada seluruh penduduk langit, ya ahlas sama, wahai penduduk langit, innallaha yuhibbu fulanan faahibbuh, sesungguhnya Allah cinta kepada si fulan, maka cintailah dia. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita dipenuhi rahmat oleh Allah, kita dipenuhi kasih sayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sakinah ada dalam jiwa kita, malaikat menaungi kita, Allah berada di belakang kita. Siapa yang tidak mau bermajlis, maka orang ini akan begitu luar biasa menyesalnya kelak di yaumul qiyamah. Kenapa demikian? Bermajlis ilmu adalah mendekatkan seseorang kepada surga Allah Subhanahu wa taala. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan bahwa siapa yang menuntut ilmu, ridho, mencari ridho daripada Allah Subhanahu wa taala, maka sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Allah akan mudahkan jalannya dia menuju kepada surga. Tidak ada jalan yang indah kecuali jalan kita menuntut ilmu, dan ini adalah merupakan janji Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, hadirin sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita menghidupkan hati kita, yaitu dengan banyak kita memperdengarkan dan membaca Al-Qur'an. Bukan mendengarkan yang lain, bukan membaca yang lain. Jika hati kita sedang futur, hati kita sedang lemah, iman kita sedang turun, bacalah Al-Qur'an. Al-Quran dibaca oleh siapa saja, walaupun tidak mengerti artinya, maka Allah akan lembutkan hati orang tersebut. Allah akan berikan ketenangan kepada orang tersebut. Bagaimana jika kita memahami dan menghayati serta mengerti maksud daripada Al-Quran? Maka para ulama mengatakan, jika engkau ingin Allah menasehatimu, bacalah Al-Quran. Dan jika ingin engkau munajat kepada Allah, ingin engkau curhat kepada Allah, maka solatlah. Salat itu berarti kita melaporkan semua keadaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Membaca Al-Qur'an, kita adalah memperdengarkan firman-firman Allah, seakan-akan Allah menasehati kita pada saat kita membaca Al-Qur'an itu. Maka usahakan ketika kita membaca Al-Qur'an, jangan hanya sekedar membaca, tapi bedah pula maknanya, walaupun hanya sekilas. Pada intinya kita memahami dan mengerti apa yang sedang kita baca itu. Hadirin rahimakumullah, jangan sampai kita kalah dengan makhluk Allah yang satunya, yaitu jin. Jin ini ketika mereka mendengarkan bacaan-bacaan Al-Quran, maka mereka dengarkan dengan seksama. Allah Subhanahu wa taala sampaikan dan ingatkan kepada kita dalam surah Al-Ahqaf ayat 29 sampai dengan 30. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an. Dan ingatlah ketika kami hadapkan serombongan jin kepadamu untuk mendengarkan Al-Quran. Falamma hadaruh, tatkala para jin ini datang dan untuk mendengarkan Al-Quran, qalu, mereka berkata kepada kaumnya, ansitu, dengarkan Al-Quran, dengarkan ini dengan cara sebaik-baiknya. Jin punya adab terhadap apa? Siapapun yang mendengar, yang membaca Al-Quran. Bagaimana kita? Kita disindir oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika dibacakan Al-Quran, kita berhenti sejenak, kita dengarkan Al-Quran tersebut. Kemudian falamma qudi, tatkala sudah selesai mereka ini mendengarkan Al-Quran, wallau ila qaumihim mundirin, mereka balik kepada kaumnya dan menyampaikan, wahai kaumku, barusan saya mendengarkan Al-Quran, Al-Quran itu begini dan lain sebagainya, didakwahkan kepada kaumnya.
Dan mereka mengatakan, ya qaumana, wahai kaumku, inna sami'na kitaban, sesungguhnya kami telah mendengar Al-Quran yang dibacakan, unzila min ba'di Musa, yang diturunkan setelah Nabi Musa alaihi salam, musaddiqan lima baina yadayhi, dan kitab tersebut juga membenarkan apa yang dibawa oleh Musa alaihi salam. Yahdi ilal haq, kitab tersebut menunjukkan kepada jalan yang lurus, wa ila tariqim mustaqim, dan juga kepada jalan kebenaran. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, inilah sikap jin ketika dibacakan Al-Qur'an. Sedangkan manusia lebih mulia daripada jin. Oleh karena itu, sebagai seorang manusia, hamba Allah yang beriman, jangan sampai ketika dibacakan Al-Qur'an kita kemudian wallau, lalu kemudian kita berusaha untuk menghindar. Kenapa demikian? Berarti ketika kita pengen menghindar ketika dibacakan Al-Quran, ada syaitan yang sedang mengganggu dalam hati kita. Hati kita belum hidup, maka hidupkanlah dengan cara kita memperbanyak mendengarkan Al-Quran. Al-Hafidz Ibnu Katsir dalam ayat ini beliau menyampaikan, mereka mendengarkan Al-Quran benar-benar fokus dan mendengarkannya, dan itulah adab dari mereka para jin ketika mendengarkan Al-Quran. Dan tafsir Ibnu Katsir di dalam Al-Quran Al-Karim. Hadirin jemaah-jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam pun juga menyampaikan, tilkas sakinah tanazzalat bil Quran. Itulah ketenangan datang dengan Al-Quran. Jadi kalau kita ingin tenang, hidup kita ingin barakah, hati kita ingin hidup, lakukan kita dua hal, menuntut ilmu dan juga kita sering-seringlah membaca Al-Quran. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin jemaah-jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah pada kesempatan khutbah yang kedua ini kita mohon kepada Allah agar hati kita dilembutkan oleh Allah, mudah menerima sebuah kebenaran, ditunjukkan jalannya orang-orang yang saleh dan kita mudah untuk mengikutinya, dan kemudian kita mendapatkan ridho daripada Allah serta menghadap Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ودعاء لا يسمع. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمك وجميع سخطك يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة
اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.